Hola, ¿qué tal? Hoy les traigo un nuevo video de Me soltaste de Kiss and Joy. Bueno, la canción está realmente, está muy bonita, tiene mucho sentimiento y bueno, nada más que pues es algo, tiene lo suyo, pues uno se puede perder o de tantas cosas, pero realmente está muy fácil porque los acordes se repiten varias veces en toda la canción, así que no va a haber mucho pierde. Vamos a hacer una pequeña musiquita mediación de la canción. Y bueno, al principio empieza esta la chava cantando, hasta que entra el piano cuando dice me soltaste, me soltaste. Ahí entramos nosotros. Bien, simplemente vamos a estar marcando los siguientes acordes que les voy a dar, que van a ser los siguientes. La sostenido menor. Ok, la sostenido menor. Bien, y ahora nos pasamos a fa sostenido mayor. Ok, fa sostenido mayor. Después a do sostenido mayor. Terminamos con sol sostenido mayor con bajo en do, ¿ok? Lo hacemos así. Ahora, lo voy a tararear para que vean cómo es. Y luego, ya está. Bien, cuando pones ese tarde, o no me acuerdo qué dice, vamos a tocar re sostenido mayor, ¿ok? Ahí terminamos. Y luego para volver, y ahí entra ya la introducción, ¿ok? Se hace tarde. Y ahí empezaría el verso. Bueno, la introducción se puede decir que es esta. Va a ser esta. ¿Ok? ¿Cómo lo vamos a hacer? Lo voy a hacer lento para que no se confundan mucho. ¿Ok? Ahí va. Y empieza el verso. Ahí ya entraríamos al precoro. Bueno, entonces nos mantenemos haciendo esto. Esa sería la primera. Segunda. Parte de mí. Y luego parte de mí. ¿Ok? Parte de mí. ¿Ok? Ahí ya en la segunda parte entrarían otros acordes. Que serían estos. Ustedes se van a dar cuenta, ¿ok? Que se oye distinto. Entonces, sería así. Parte de mí. Es cuando dice parte de mí. ¿Ok? Ahí en esa parte van a ser parte de mí. Van a ser sol sostenido mayor con bajo en do. Ya lo habíamos visto. Luego ya esta sería la tercera parte, sería entrar al precoro.
Ya sería el, ya entraríamos al coro, ¿ok? Hasta que tocamos sol sostenido mayor natural, ¿ok? Ya así. Hasta que coro. Me soltaste. Empezaría una musiquita. Se me olvidó una parte del comienzo, que es esta. Bueno, ahorita se las enseño. Bien, ya entrando al coro, pues si se dan cuenta, son básicamente los mismos acordes que hicimos al principio. Nada más que los van a estar marcando así. Me soltaste. Okay, en esa parte vamos a estar haciendo lo siguiente. Y luego. Simplemente vamos a estar regresando, haciendo el círculo varias veces, ¿ok? Vamos a hacer lo siguiente. Este. Es como si estuviéramos tocando fa sostenido mayor, ¿ok? Después, sol sostenido mayor es como si estuviéramos tocando sol sostenido mayor. Y la sostenido menor, ¿no? Hagan de cuenta, como si le quitábamos la tercera nota a cada acorde, ¿ok? Así es esto. Y volvemos a hacer lo mismo. Re sostenido mayor y seguidamente de re sostenido mayor nos pasamos a sol sostenido mayor para volver y ahí empezaría una musiquita que sería la siguiente para volver. Ay, perdón por tardarme. Bueno. Ok, esa sería la musiquita. Bien, entonces hacemos lo siguiente. Fíjense bien. Bueno, primero vamos con la mano derecha. Vamos a estar haciendo esta musiquita. Ahí va otra vez. Ya después vamos a ponerle una pequeña variación, que sería esta. Ok, añadimos dos, esta nota, ¿ok? Entonces quedaría así. Ok, bien. Ahora vamos con la mano izquierda. Bueno, en la mano izquierda vamos a ir subiendo. Vamos a hacer lo siguiente. Vamos a tocar la sostenido. Do sostenido, nos pasamos a fa sostenido, nos pasamos después a sol sostenido, después fa y fa sostenido. Bien, entonces con ambas manos quedaría así.
otra vez. Fíjense bien. Perdón, perdón. Y después, ya que acabemos eso, vamos a hacer lo siguiente. ¿Ok? Vamos a ir subiendo, ¿ok? Vamos a hacer fa sostenido mayor. Sol sostenido mayor, la sostenido mayor y terminamos en sol sostenido mayor con bajo en do, ¿ok? Y ahí se vuelve a repetir. Me soltaste, nara, nara, me soltaste. Final, ¿ok? Entonces, para cuando acabe casi la canción, casi el final, estamos haciendo esto. Ya va a haber una parte donde hagamos esto. ¿Ok? Vamos a tocar re sostenido mayor, do sostenido mayor con bajo en fa. Fa sostenido mayor y hacemos un pequeño adornito que sería este. Y luego lo hacemos lento. En el segundo lo vuelve, bueno, volvemos a hacerlo, pero ya muy lento. Y luego así termina la canción. Ok, terminamos. Fa sostenido. Sol sostenido mayor. La sostenido menor. Ok, y pues hasta aquí el tutorial. Espero que les haya gustado. Y no se hayan perdido, la verdad, es una canción algo como que te pierdes, se te olvida la tonadita, pues no es pegajosa. Es lo único que la desventaja, pues que no se te graba bien. Pero pues con el tiempo, o escuchándola a diario, se te puede ir aprendiendo. Y espero haberles servido de ayuda. Si les serví de ayuda, por favor, una manita arriba para que el video sea, lo puedan ver más personas y este canal siga creciendo más y más. Y les agradezco por sus peticiones, comentarios y sugerencias. Nos vemos hasta el próximo video.